Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo, Inch'Allah, غادي نهضروا على le texte descriptif. الحصات اللي فاتت شفنا les genres de texte, les types de texte. بدينا le texte narratif, شفنا les caractéristiques ديالو. قبل بعدا ما نكمل لا فيديو اللي باقي ما تابوناش يدير ابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم جديد وبارطاجيو مع اصحابكم باش هكا يكبروا الجماعات ديال البروف لينا ان شاء الله. دونك غنبداو على بركه الله. دونك قلنا درنا le texte narratif. شفنا les étapes ديال le texte narratif, comment on rédige un texte narratif et quelles sont les caractéristiques du texte narratif في الفيديو السابق. في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا les caractéristiques ديال le texte descriptif. Donc le texte descriptif باش كيتميز وغنعطيو exemple bien sûr comme d'habitude. descriptif. Donc اول حاجه le texte descriptif هي le texte descriptif كيكون مختلف على le texte narratif. le texte narratif on raconte كنحكيو كنسردو واحد الحكايه ونقدروا نلقاو شي شويه ديال لا ديسكريبسيون شي شويه ديال الوصف في وسط هذاك le texte narratif. par contre le texte descriptif كنلقاو فيه غير الوصف, كنختاروا شي حاجه وكنبقاو كنوصفوها. دونك عندي واحد لو تكست ما عندوش واحد لو شيما معينه بحال لو تكست ناراتيف اللي خصنا نحترموها, ولكن غنعطيكم واحد لا ميثود اللي غادي تخدموا عليها. غادي ناخذو كوم اكزامبل شي حاجه نخدموا عليها نديروا عليها نطبقوا عليها لا ديسكريبسيون. دونك لا ديسكريبسيون هي ديكرير الوصف. جو ديكري اسي فو لا ديسكريبسيون ان اوبجي ديكري واحد الشيء موصوف. فوالا دونك ديكري جو ديكري لا ديسكريبسيون. غادي ناخذو مثلا نهضروا الا جيت نهضر على لا كلاس ولا ما شامبر. فوالا دونك يا اما غنوصف راسي انا كشخص يا اما غنوصف واحد الحاجه ولا واحد المكان مثلا ولا مدرستي ولا ليكول ولا لو ليسي ولا ما شامبر ولا مون جاردان. دونك بزاف د الحوايج اللي عطا الله ما نوصف. كيفاش ندير نوصف وشنو غنستعمل باش هذاك لو تكست ديسكريبتيف ديالي يكون غني وزوين وفيه واحد غني بلا ديسكريبسيون. دونك نبداو على بركه الله. مثلا الا اختاريت غنختار انا ما كلاس. مثلا غنبدا نختار ما كلاس. لا كلاس سي ان اسباس سي ان ليو, هو مكان. اول حاجه غادي نقدم هذاك المكان فين كاين وبلا انا كنقرا فيه. دونك مثلا غنقولوا جيتودي كندرس في لو ليسي الفلانيه و دون لا كلاس الفلانيه مثلا ترونكوم 3 ولا بروميير باك ولا دوزيام باك. هاني قدمت درت واحد التقديم على لا كلاس ديالي فين جات والليسي اللي كنقرا فيه انسي دو سويت. مزيان. من بعد غنبدا نشرح. دونك لي زادجيكتيف طلع لي زادجيكتيف. مثلا شنو غنستعمل؟ لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. غنقول بان لا كلاس اي فاست واسعه. لا كلاس اي فاست كبيره. ما كلاس اي غروند. ما كلاس اي بيان نايغي كتدخل لها التهويه مزيان. on trouve beaucoup de fenêtres مثلا. دونك غنبدا كنوصف وغنقول الالوان. il y a un tableau, on trouve des tables, elle est colorée d'une couleur blanche ou la beige. donc غنستعمل les adjectifs qualificatifs, soit les adjectifs de couleur ou les adjectifs ديال la description. مثلا grand, petit, étroit, ضيق, large, عريض. des fenêtres qui sont bien lumineux, qui sont lumineux يعني كيدخلوا الضوء كيدخلوا الإضاءة. une classe lumineuse واحد la classe اللي هي ضوية. le soleil entre des fenêtres bien aérées. donc غنبدا كنستعمل les adjectifs. دونك هكا كيفاش غنوصف. دونك هنا قلنا هذه لا كلاس. خدينا كوم اكزامبل 1 خدينا لا كلاس. دابا ناخذ اكزامبل واحد. دونك قلنا لا كلاس اكزامبل 1 لا كلاس. هضرنا على لا كلاس فين جات شكون كيقرا فيها وشنو كاين من الداخل منها. il y a des tables, il y a des chaises, il y a des fenêtres, il y a un tableau blanc ولا un tableau de la craie ولا ainsi de suite de feutre. il y a une porte du bois ديال الخشب ولا ديال de l'aluminium. donc ainsi de suite. donc عطا الله ما نقول. donc خدينا comme exemple واحد la classe. je décris un espace واحد المكان. un espace ولا un lieu واحد المكان. je décris IS, tu décris IS, il décrit avec IT. donc هنا je décris le verbe décrire en présent. مزيان. ناخذ l'exemple الثاني. غنهضروا على مثلا على
ma chambre. الغرفة ديالي ma chambre. Donc voilà. أول حاجة نقولوا ma chambre se trouve dans une maison. Et ma chambre se trouve dans une maison ou dans un appartement avec ma famille, avec mes parents. Donc كنعطي واحد التقديم لهاديك لا شامبر فين كاينة وفين جات. واحد une petite phrase ولا une phrase de phrase هكا واحد التقديم كمقدمة. ما كنبداش نوصف مباشرة، من الأحسن نعطي واحد المقدمة لهداك المكان فين جا. تري بيان. دونك قلنا كنوصف كنعطي واحد كنموقع هذيك لا شامبر ديالي فين جات ولا هذيك لا كلاس ديالي فين جات. ابري كنبدا نوصف. دونك فوزيت ليبر، سوا غادي تبداو من الباب وانتم ماشيين متابعين لوغد هذيك لا شامبر كل حاجه فين كاينه. مثلا il y a des décorations, il y a des tableaux collés sur le mur مثلا معلقين في الحيط. il y a le lit, mon lit مثلا mon lit décoré avec une couverture rose ou une couverture bleue, واحد الغطا ولا واحد ليزار. Vous allez utiliser les adjectifs de couleur مثلا les adjectifs ديال مثلا j'ai un placard qui est grand ولا qui est petit ولا qui est court ولا qui est long. donc عطا الله ما يتقال. donc هنا غنوصف لا شامبر. toujours les adjectifs ولا نقدر نقول ما شامبر كي سو تروف. دونك برونون ريلاتيف، هذوك لي برونون ريلاتيف حتى هما كيصلحوا باش كنعطيو دي ديتاي. برونون ريلاتيف qui se trouve ma chambre, qui se trouve ma classe, qui se trouve à côté. Donc je peux aussi utiliser des localisateurs ou là des localisateurs ou là des indicateurs de lieux. À côté, dans, sur, sous, dedans, entre, ainsi de suite. Donc, ce sont des localisateurs ou là des indicateurs de lieux. Très bien. Donc, là, on a la chambre. Sur le placard, je mets maintenant mes valises que j'utilise pendant le voyage. J'ai une valise rouge, une valise bleue maintenant pour les filles. Pour les garçons, vous pouvez dire j'ai sur les murs des collantes, des images ou là des photos des joueurs de football maintenant pour les garçons. Pour les filles, j'ai une photo d'une personne célèbre مثلا شي شخصية مشهورة que vous aimez, ainsi de suite, collée sur le mur معلقة ملصقة في الحيط. Très bien. Donc هنا وصفنا la chambre, وصفنا la classe. On passe une personne. Donc هادو ce sont des lieux. La description d'un lieu. هادو la description d'un lieu. Un exemple 1, exemple 2. Disons une personne. Pour décrire une personne, on dit deux choses, le portrait physique ou le portrait moral. Donc باش نوصف هذا قبل ما نبدا نوصف ما كنبداش نوصف ديريكتومون كنبدا في الوصف. نو كنعطي كيما درنا في لا كلاس وفي لا شومبر كنعطي une petite présentation على هذاك l'objet ولا هذيك la personne que je vais décrire. مثلا une personne, je vais choisir une copine, une camarade ou un, donc selon si vous êtes un garçon ou une fille, un camarade, un ami de classe, une voisine, une copine, ma soeur, ma tante, ma mère, ainsi de suite. Donc il y a beaucoup de choix à faire. Très bien. Donc, quand je choisis avec la personne, on a pas la présentation, une petite présentation. Maintenant, ma copine nommée maintenant Safa ou la Sarah, ainsi de suite. âgé. Il a qu'un masculin, il a qu'un féminin, qu'on dit le deux. Donc selon féminin ou la masculin. On dit l'aglat fedj. Âgé maintenant de 15 ans. Elle habite à côté de nous, là devant nous, là derrière notre maison, ainsi de suite. Donc, على حسب هذيك la description. Point. كندير واحد بوان وعاد غنبدا كنعطي une petite présentation وعاد غنبدا نعطي les détails, les adjectifs. كنبدا نوصف. Donc, le portrait physique ou le portrait moral. Le portrait vestimentaire aussi, يعني شنو كتلبس كيفاش دايره. Donc, le portrait physique, est-ce qu'elle est maigre? ضعيفة. Est-ce qu'elle est grosse? غليظة. Elle a un visage rond, un visage ovale, واش داير واش مربع, ainsi de suite. Elle a des cheveux lisses مثلا, شعرها رطب, des cheveux courts, قصير, طويل, quoi d'autre, un nez pointu, elle est belle, elle est blanche, ainsi de suite. Donc هذا في le portrait physique. Le portrait moral,
جو في بارلي دو العقلية ديالها، يعني كيفاش كتفكر، اسكي لي جونتي، اسكي لي ميشونط، اسكي لي بافارد كتهضر بزاف، اسكي لي انتيليجونت ainsi de suite. Est-ce qu'il est calme, silencieuse, ainsi de suite. Donc, le portrait physique, ce qu'on voit sur son physique, le portrait vestimentaire, le portrait physique, الحاجة اللي كنشوفوها اللي كتبان لنا، le portrait moral، الحاجة اللي كنلمسوها كنحسو بها فاش كنهضروا معاها عاد كنكتشفوا. le portrait moral شي حاجة ما ظاهراش ما بايناش. Voilà donc portrait physique, portrait moral. Donc كان هذا هو لو تيب ديالنا لو تكست ديسكريبتيف ديال هاد الحصه هادي. نتمنى يعجبكم. جيم وكتبوا لي دي كومونتير زوينين. اي حاجه بغيتو طلبوها مني في لي كومونتير ان شاء الله نديرها لكم في لي فيديو الجايين. وبالتوفيق الى فيديو قادم بحول الله.